Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? LCT channel in nan kut kan tlaih hna. February ni riat zinglei thawng chimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Pakhuku le Yesicu motor lampi ah sac ralhrang pawl an i citmi motor pahnih cu an kah i sac ralhrang minung pahra an thih pinah an hriamnam tam taktak zong an lak khawh hna. Sac nih ralkap uknak an thanhnak hmun paoh peng ah sac ralhrang pawl cu bomb an puah hnawh hna i minung 11 an thi. Tayachawng khua, Zange khua, Kuphiu Ngezaw le Kupansu hna cu sac ralhrang pawl nih sullam um loin an kah thah hna. Hramhram in uknak lak a si caan kum hnih chungah hin sac kut in nu 2800 teng tlaih an tong cang i 400 leng an thi. Turkey le Syria ram ah lihninhnak in minung 1400 leng nunnak a liam timi tlangtar hna a si lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Pakhuku le Yesicu motor lampi ah sac ralhrang pawl an i citmi motor pahnih cu an kah i sac ralhrang minung pahra an thih pinah an hriamnam tam taktak zong an lak khawh. Magway ramṭhen Pakhuku le Yesicu motor lampi ah sac ralhrang pawl an i citmi motor pahnih cu an kah caah sac ralhrang minung pahra an thih pinah an hriamnam tam taktak zong an lakpiak khawh hna tiah PDF Pakhuku Battalion pathum sinin theih a si. February nili zanlei suimilam pali le cheu hrawngah Pakhuku le Yesicu lampi hmunkhat ah sac ralhrang pawl i an i citmi motor pahnih cu PDF Pakhuku Battalion pathum hna nih an kah hna caah sac chungtel minung pasarih cu a hmun ah an thi colh. Motor pakhat tu cu a luat i a luatmi CRV motor chungah a ummi sac minung pathum hna cu sizung an phak hnuah an tuarmi hliamhma ruangah an thi ve. Hi bantukin an dohnak hna ah sac ralkap an zapi in minung pahra an thi i minung pathum fak taktak in hliam an put pinah an hriamnam tam taktak zong an lak khawh hna tiah theih a si. Kahdohnak hi minute panga chung hrawng lawng a chuak i mipi vengtu ralkap lei aa hliammi an um lo tiah theih a si. Hi bantukin an lak khawhmi hriamnam pawl hna cu carbine meithal zunruk, carbine kuan bawmruk, carbine kuan 146, MA4 meithal zunkhat, MA4 kuan bawm nga, 5.56 kuan 94, kucheh bawm lungthum, 40 mm meithal pali, phone lungthum, power bank pakhat, equipment pakhat, mala kuan pathum le super custom motor pakhat an si tiah theih a si. Sac nih ralkap uknak an thanhnak hmun paoh peng ah sac ralhrang pawl cu bomb an puah hnawh hna i minung 11 an thi. Magway ramṭhen paoh peng ah sac ralhrang pawl cu bomb an puah hnawh hna i minung 11 an thi tiah Myanpa Kha Phah Phu in Bulin nih Yangon Khati Media a chim. February ni sarih zanlei suimilam pahra hrawngah Paoh peng Palain Yiname in a rak chuakmi sac ralhrang pawl hna cu Pualtu Ziname hmun pakhat ah Myanpa Kha Phah le Germany guerrilla phu hna nih a thli in bawh in an kah hna i minung pakhat a thi. Mah hnuah tarbawm lunghnih in an puahhnawh ṭhan hna i minung pahra hrawng an thi tiah Bollinger nih cun a chim. Magway ramṭhen chung i ummi peng nga hna cu sac ralhrang pawl nih February ni hnih ni in i thawk in ralkap uknak an thanh i mah bantuk in sac ralhrang pawl nih ralkap uknak an thanh hnu in sac ralhrang pawl cu PDF pawl nih pehtlai in an kah hna tiah theih a si. Tayachawng khua Zange khuami Ku Phiu Nge Zaw le Ku Pan Su hna cu sac ralhrang pawl nih sullam um loin an kah thah hna. Tuningta ramṭhen Tayachawng peng ah Zange khua pawngah sac ralhrang pawl nih mipi minung pahnih hna cu zeihmanh sullam um loin an kah thah hna tiah tualchung mi nih Yangon Khat Media ah an chim. February ni sarih zinglei suimilam pariat hrawngah Tayachawng peng Myai Chawei lampi Waiwah palek sakhan ah a ummi sac ralkap pawl le palek pawl nih Zange khua pawng i ummi Ceuṭalung Tawya dum chungah Zange khuami Ku Phiu Nge Zaw le Ku Pan Su hna cu zeihmanh sullam um loin an kah thah hna tiah theih a si. Hramhram in uknak lak a si caan kum hnih chungah sac ralkap kut in nu 2800 teng tlaih an tong cang i 400 leng an thi. Sac ralkap pawl nih hramhram in uknak an lak caan kum hnih chungah hin sac ralhrang pawl nih nu 2800 teng an tlaih hna i minung 400 leng an nunnak a liam cang tiah Myanmar Amyotami Tamaka nih cun a langhter. Tlaih a tongmi chungah hin Yangon ramṭhen chungah hin nu an tlaihmi hna a tam cemnak a si i minung 758 tlaih an tong cang tiah theih a si. Sagaing ramṭhen chung le Mandalay ramṭhen chung hi nu an tlaihmi hna cazin chungah a tel vemi a si i mah ramṭhen pahnih chungin minung 300 leng tlaih an tong tiah theih a si. Pakhuku ramṭhen chung zongah nu minung 200 leng tlaih an tong tiah Myanmar Amyotami Tamaka cazin in theih a si. Hi bantukin an tlaihmi hna chungah hin fimcawnnak lei rian a ṭuantu, dothlennak ah a cawlcangmi phu pawl le ngandamnak lei ah rian a ṭuantu rian a ṭuantu pawl hna hi a tam bik an si tiah theih a si. Fimcawnnak lei in rian a ṭuantu hi minung 385 an i tel. Dothlennak lei ah a cawlcangtu hi minung 92 an i tel i ngandamnak lei ah rian a ṭuantu hi minung 51 an i tel i a dang pawl hi zukcawl lei media lei in zukcawl lei media lei le cozah lei rianṭuantu pawl hna an si tiah theih a si. Turkey le Syria ram ah lihninhnak in minung 1400 leng nunnak a liam. February ni 6 ah Turkey ram laifang le nitlak chaklei Syria ah li aa hnin i minung 1400 leng an nunnak a liam tiah theih a si. Zinglei ah seven puan ei a ṭhawngmi inn voikhat aa hnin i hihi Turkey ram ah a fak bik lihninhnak a si. Cun chun ah a voihnihnak thazaang 7.7 a ṭhawngmi aa hnin ṭhan tiah theih a si. Turkey President Tayyip Erdogan nih lihninhnak ruangah minung 912 nunnak a liam, 5383 hliamhma an pu. Inn 8218 a rawk. Hi nakin minung a thimi le aa hliammi an tam deuh kho. Bawmchantu le kawlhawltu phu nih an chanh cuahmah hna tiah a chim. Kan thawngchimnak cu mah vial in ka ngol rih lai. LCT channel a dirkamh i tha a kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha uh.